At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, da ito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Nagtagkala ka na ba sa daytan kamuta? Nangalam? Impadawat man nyampyong. Simangpet ka nung ngamin ti kabagyan na ataga kagayan. Katatutin, sangpet na bunga ti karabasa. Ay, masamalaw kan daytay ti karne kamuta. Nakintal mat nga kata. Unkat nga taa. Nakintal mo ti isip ni Ampyong nga nangyawat kanyo. Sika talaga kamuta. At nakadimot nakintal nga isip. Nga mala, bareng nga raw. Bareng sana nagaras. Sanak mo nga talok ko ni Ampyong, Pipita. Pinadawatan na pa'y dama burak kan lakay punpunya po. Ay, kumusta kayo man dali dyan lalakay? Nabayagan nga dyan nakita yun na. Nabayag, asa na rin mo ni Ama burak. Tanagrayuma ka no, iti kalamiis na. Ken, nagringyad mo't nila kay punpunya po, iso asa na makapag na. Ay, dagita, ti sakit no sobrot kinalamis ti panawain. Aglalo ka dagiti nataangan. Kung na nila kay punpunya po, pagpasinaw ka mo ti mata ti bunga ti karabasa. Ngam, kinontra mo, niya maburak. Talaga nga kukontralat ta dagita? Anya ka nung mati pagpasinaw iti mata? Kwarta ka na. Saan ka no lang pagpasinaw iti mata? Makaparagsak pa. Nawan mo't ngagpaisaw. Nadot kwartam, naragsak ka. Nawan kwartam, awan igatang mo iti kanam, wano kaya't magatangan. Sa malimot ka ni Broy. No, ado ti kachat na, nasinaw ka na lahat ti panagkita na. Talagi po man ang ibudoy. Kumusta nga tanday niya tao? Ay, katno ba't dinan sa kaya mo ita, nalipata. Apay akas dati panangmulagat mo kanyak Salvador. Kinitakbat nga umuna tila nga kiti sarming sakbay arimuara kiti kwartuta. Una yan day taaman siya. Kaslaag hepa kamat ka niti day talangam. Dandani na murumuran ti pasig abalitok iti bagim. Kwintas, sing-sing, pulseras, aritos, kan... Oo, adapay bracelet iti sakam. Kas kalag tutubo. Tapno jak marik na at tumae nga kon. Anya ko matidakas na ti agalahas iti pasig abalitok no dalaki ti igatang mo. Papay di ka kati mabuteng. Talangan tangan mo ti saan na namurumuran iti sing-sing. Kasla suminaw nga rod ti panagkitak no nakaalahasak. Naranyag ngamin ti bagik no kwa. Uray nga rod takawas mo, kasla bumalitok. Uray day tamaris ti sapatos mo. Adda kurang kan kaaman siya. Anya kumamat ti kurang kanyak. Anya ka di ti orasan. Kita, kung nagtupay kat nga adda kurang kan ka. No anya tinapatay gisupay tinalipatam. Nalipatag ngagpaiso tinagrilo. No muna takagurak ti agsubli iti kwartok no adda nalipatag. Ay nga, naladawak sapayan. Kagura na kano ti agsubli. Nagsubli matlay ti kwarto na. Apay papanamaya. Ijay balay da ko Madre Juliana. Ijay matlagayam. Anya nga ta tinagtulagan da takuna na analadawan. Anya tinapasama ka ni tilugan ko. Kalata nagsarday. Ano mo nataawan ti matatao dito yung lugar. Nagpayam mo ti agtarimaan ni tilugan ko. Padasi ka pagandaran. Lolo, lighter. Anya lighter na ibagbagam. Saan nabulok tilugan ko? Kan apay alolo ti awag mo kanyak, ha? Saan nyo pa'y akayat tadayawon kayo? Padasi ka starten. Aday ta nagandar matlaen. Kunakpay asaan abulog tilugan ko. Alan lighter. Ay saan nagpanalukwen? Nagandar lang arud ang tilugan ko. Lighter ko ng pailaeng. Ken, asino ka? Kung nagtupay analadaw ako. No saan nagkumasinarsaritaan ni Salvador. Sano jak nalipatan tirilog. Nakamakam ko kumapay ni Juliana. Ay, awan matay kaya katultula. Di
Inalakla inura yan. Ang saan mat nga iso da ito'y umawawag? Sino nga tada ito eh? Hello? Hello, Auntie. Ay, Ninang. Kumusta kayon? Ninang? Sino ka kadi? Naglaka kayo na makaliplipat. Iti kinado nga tati anak yo iti bunyag. Ay, huwan kat nga taa. Apay nga inawagan ak. Adayo pa'y matipas ko Angam, dandanin ti Semana Santa. Ne, katapay no dandanin ti semana. Ay, sino nga tada ito? Ay, mangantayo pa'y tita. Ay, Ninang. Nagordarak lata itayan, ta mabisinak una yan. Sino nga ron timang bayad ka dagito'y inorder mo? Ha? Ay, syempre, da kayo. Kakaiso na nga itala ngagkita tayo. Numano a Paskwa, asaan da nga inikan iti Aguinaldo. Ay, itapay lang anak kasara kag iti kasgan kat ikinaturan. Saan mo apulos nga ammo ti agbain? Agasum, kasalangadan nak iti jak panangitid kang ka iti Aguinaldom. Pinapuskol ko latan ti ropak. Mabisinak ngamin una yan. Kasla mabisbisinan kalaunay. Unang matla numano aquarisman asaan ka nagsida iti karne. Ha? Ay, naangaw kayo gayam. Bilibak kada kayo. Seryoso kayo amakiangaw? Sana ka makiangaw. Prangka at nga agsasao. Agasam, tanagado dagito'y inorder mo. Nagngingina. Da kayo umat. Ipapasyon ti agsida iti karne. Tamay parit ton inton Biyernes Santo. No nasakit tinakam yo amang bayad ka dagito'y inorder ko. Bayadak to inton makasingirak. Kumadro na kagayam. Ay maawatak ti kahit yung asawan. Ngam sa anak anagaras a Bombay. Adasang kabasit a negosyo. Ngam narigat ti agsinger. Ay, mangantay lata tita. Ay Ninang. Aglalaok ti awag mo kanya. Agduado aklang no anak ka iti bunyaga talaga. Ay, anya tinaganti inam. Emerencia, Buenaventura, Altamirano, Aribalasano. Ay, nagatiddugan na nagan. Naimbag, ta saan ka anaangsan anang ibalikas. Agkabagyan kayo kanupay laang day di mamang. Agkapitlo kano ti apo baket at tuod day di mamang. Ken apong yo alakay ididapan. Nukasta ti kaadayo ti panagkabagyan ta egay. Ay, narigat ta na makapagtunto. Ha? Ay na, naitat idakas na ita. Tatunggal dumtang ti Paskwa. Kat ilimlim mga tagiti anak ko iti bunyak. Talaga anabsugak. Oray jakon mang rabipay. Andaman gayam awagak. Minalasak lang amin kadagiti na palabas nga aldaw. Sigod nga do ti makukwartak. Ay, ado ngamin tinaggastusak. Day tatirigat nati nabarayuboy. Day kakat ngamin ti kun nakaman siya. Gaputa kinawusam ti magim iti Pasig a balitok nga alahas. Napagbiddutan da ka na milyonarya. Talaga mata milyonaryo ka. Anya aya ti panagkitam iti Bagem Salvador. Mamin ano matlaaganan siya am ti may 1 milyon. Ay, narigat lang amin ti agpangpangas. Ket, anya nga ron ita. Nakasarak ka lang nga ron iti anak mo iti bunyag. Kaslapod nung agkabagyan kami. Tati apelyido ka no ti apok abaket ket Altamirano Binaventura ka no. Ay, sos. Una yan na kinatindog tinagan mo. Naimbaglangan taopat la a letra ti apelyidok. Awan kayam. Awagan da ito yung numero. Barang adanton maalata asukat na hindi katulong ta. Di pala si katinangawag. Malam nga rin di tayo. Amangan ko no nakarikapan ti opisina da. Sa paawagam kanya katrabi. Ay, luklukwan nagsak. Katinton bigat nga awagam Imbagag ka di nga awagam ita. Hello, ma'am! Magabigat yun, ma'am! Ay, maragsakan na. Madamanan sumerkakas katulong, ma'am. Kasapulan na ka di una yan? Ay,
nabayag nga rudin awan katulong da. Ay, no kasta makauray na lakit day. Kano saan da makasarak iti sa balay? Sige ma'am. Mabalin ko matkit din di agbiyahin. Ton maminsan na rabi Ay, agibos man nga rudin adag iti naragsak ngal daw diti balay mo pipita ano daman pagkatulungam. Apay nang gibos. Awan tuman ng tao dito ya. Bagay pasaray umianak dito balay mo. Malaksid ano, malukoy ko ni ampyong kadwa anak maturog ng manumot ta, mayaw awan mo. Saan na masurutan ti dalan na nga gawid na dadumata na barte ka? Wan, punot ako na kasano, kat inumot lang inong taramid na, kano ti panagrubat mo? Inton maminsan na rabi ay. Labak pa'y matadag iti daduma mo rin dito. Kan masapula na dalos mo ti balaya panawa ka. Inamabulan ti kawan ka. Kito may dakan tutulungan ko lasa. Uray ta, may trabaho, iji balay, kanidya garden. Ganda iti umaw-aw. At pailibre man nga tan. Agabrut sa talaga. Hello? Ninang, naimbag tanawagan kayo. Kasapulak ti tulong nyo. Kuang amin. Mabalin ko ka diti agkasera dita balayo. Sa lawasaw kan sakit ya tao. Kuang amin, Ninang. Pagtalawon dak diti pagkasiraag. Agpatakdad sa kano tinalawlaw a pagkasiraan. Upat kano akad sa aran ti pamayanta. Awan ka diti sa bali ama sa pula mapagkasiraan. Yakla ko man isab sa bali. Uray taninang kayumat. Di ninong kumat ti asawa yo. Panunutek pa ay. Alan Ninang. Uray siya kun ti para luto kan agdalos. Nadalos ti labaak kan nalinis ti plantsaag. No idi kumapailaan nga imbagam. Saan kami kuman nga imawag iti pagalaan iti katulong? Sige. Kaya't na lang at ati makalibre. Libre ra nga ruden ti kanan na. Libre pa iti pagyanan na. Naimbag abigat mo, tita. Ay Ninang. Ay na, matartarantaak. Takasano, kunak no diak mauray nga ilukat yu ti ruangan nyo. Ay tigit nyo. Tiamok ngamin no dagiti ubing lamang luklo ko. Asaray namin natuktukan datigi sa agtataray da apumana. Ay? Nagsao ka kumangamin Ay saan ka makapukkaw, Ninang. Ta adamulmulmulak a kendi. Manangan kan sakit di itikindi. Kunak no agkabi ka ididamo tang agkita. Nabusog ti pingping mo. No naladladaw kala iti 5 segundo. Di nagkumanadanon. Ha? Ay, naangaw kayo gayam, tita. Ay Ninang. Apagkiram la ti 5 segundo. Gatuan. May sala a segundo. Adon ti mabali na mapasamak. Anya nga ron, Ninang. Saan da ka di apaster kan? Dito'y ka di gate latan ngagsarsarita tayo? Umay kagit din. Natangaan akon. Si Kanton ti mangidoron iti gate. Surutan naglatan. Ay, mabit lang, Ninang. Awan ka di ti aso? Uray manada. Apay, gatangam. Ha? Saan mi nga ilaklakaw? Saan mo amadanon ti presyo na iti kinangina ti kangkanan na? Ay, saan, Ninang? Mabutengak ngamin iti aso. Amangan ngamin no agkagat. Ay, kasla saan ka lalaki? Apay, bakla ka. Ay, awan mo't nga tati maliksab na asang kilo alasan mo. Ala ni Ninang. Asino tayo tagasarasarita maman siya. Pwede mo pastrek eh. Ha? Apay ang nagsarimadang ka gay. Ay, adanang nagkuan nagsao. Awan mo't makitak a tao. Umay kakit din. Ni Salvador nga asawa tinagsao. Kan kasano ang makita no addan sapay la iti kwarto may. Ay na, nabsug ka nga tamang una yan, bravo. Di na madlaw ti tao. Ay, agtaulatan. Ha? Ti ammo da nga takat mabutengak iti aso. Kasla malasin ko dayjay at tima.
Dahito'y kaditikon ko na nga anak mo iti bunyag nga anak ti adayo nakabagya maman siya. Wen, ni Egay. Dakla kumakayat. Ngam gaputa nagpakpakasi. Kan nagkari nga isulaangan ti agtagibalay. Ay wan, atorne. Ay doktor, ay engineer. Nalaingak nga agluto. Nalaingak pa'y amangan. Ay ti kayat ko asawan. Nalaingak pa'y nga aglaba. Ay, aglalaok ti awag mo kanyak. Ha? Uray may sawan pod no kadagita. Lalaki ka, gam nalaing kang agtagibalay. Maklakan samet. Si Kamot. Idildilig mo nga min iti bagay, adi mo pa'y mainawan ti pangalan. Mabiit man lang. Kasla mailasing ko. Wen, si kaday din ang ibagay ti lighter. Ha? Diyak lang mapantar tilugan ko lighter kunamtit din. Ay kwa, ti kayat ko asawan ninong. Damagak ko man o adalighter yo. Tama kasigsigarilyo ak idi. Ala ka, kapag patam lang agiti daduma. At daigatang daiti sigarilyo ngam awan lighter da. Saklangan ay galgalag ito eh. Uray ka saan matunay na mo rin. Sayang lang ti kuryente. Makamuntun ta kamutukin kulas nga agluto. Ti pangaldawan min tuntumteng da. Isudalangan ti baon ko makitsenda. Masikmit langan ti madalosan. Tanagdalos ako na di kalman. Impakadak lang aruden kan ka itirabi nga agkasera ni Egay dito'y balay. Di mo pa'y pinagbati. Sigurado ka nga anak mo iti bunyag. Kan kabagyab da nga gayaman siya. Iti kaado ti inanak ko iti bunyag. Jak may kabe sa amin idan. Dadakal dan. Kan adda pa yun agap apu ko. Kan ka po tayo limlim mga idan o Paskwa. Tanaimot ka nga agpaginaldo. Awan malasin mo kadakwada. Ipalagip mo pa'y ladayta. Gagangay nga agsublin tumot laeng. Tadi na pa'y intugot nagiti kawas na. Ken agdua-dua akno bakla. Tanagdagkal matibagina. No kabailan na tagtagibalay. Ibabawi kon ti panangala tayo ti katulong. Anya nga ibabawi ti ibagbagap. As kalababae ngagbaliw-baliw ti panunot mo. At nga ruten jay anak mo iti bunyag ang makipagkasera. Amo na matgayam ti agtagibalay. Di mailibren ti pagpasweldo tayo ti katulong. Di nakibabain. Amom no anya ti nakababain ha. Dayta awan bain mo iti bukod mo abagay. Una yun day tabalikas mo aman siya. Anya nga min nga ibabawi ti ibagbagam. Ay, kaano itayan ti kunam apan ang sukon tayo ti katulaw? Naimbag ta na ipalagip mo. Inton bigat mo't gaya men. Sapaan ta ti agrupat. Sakbay ti alas 8. Masapol nga data ni di opisina ti Marapait Agency. Ringan nakto. Tani, amang ano, maimas kung tukit di ti matuwa. Sakit di ati ring nga maman siya. Amom natawid ko ti apelyedo day di mama. Ngam no daduma. Kasla aklay ti day di lola amatartaranta. Ayun gayam. Pataray ti apelido ni mamang mo di balasa. Makamuka no si kati maladaw nga greeg. Makamutitan. Malagip ko kit di. Kaano nga agsubli ni Egay. Hinton bigat ka no. Ang di na ba't imbaga no anya nga oras. Awagak tuman kit di inton malag. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ni mami dayto yung umawag kanyak. Ay ninang gayam. Naigarapon kon sakit di ti karkarmana, tayo ti mawag. Hello, ninang. Nalipatak magtan adinamag no anya nga oras nga agsubli ka inton bigat. At ang amin papanan mikin ni Salvador Amasapa inton bigat. Ay mapan kayo update? Bagyo, wenno Tagaytay ninang. In kami lasukunan ti katulong me. Masapa rumwar kami. Alas 7 kunak kuma. Ang oray alas 8 ton iti rabi Makasubli kami tungatan iti alas 2 iti malam. Ay, matmaturog ak pailang iti kasta nga oras, ninang. Oray alas 8 ton iti rabi
terminal? Sa nabalay? Ija itong terminal ti pagururayak. Huwag nagpaiso. Ang mga makaturog ka kat bigat na makariing ka niya. Saan pa yan napasamak na ita kanyak ka mo to? Jak pa ikat maong tanan ka dagitag baling nga amaw. Ha? Ang mga na'y mabawi ng tupa di panangala na kanyang kakatulaw. Anya nga tano umawag na kat ibabawi dati panangalad aking kakatulong. Insap-sabat ako matimawag saan pa yan napasamak ti kasta ka mo to? Sino ay tinakasapsap ang umawag? Narnakanak pa ilang. O ti alarm clock gayam ni aman siya. Susod. O tanda ni gayam man alas 6. Ay, Salvador, anya di oras ay? Alas 6 naman siya. Ay, kunagam nga pupo ko siya. Mumanguntan. Agdiramos talatan. Ay, sana mabaling. Hinna ko nagdigos. Uray tajak mabayag ngagdigos. Mabayagak lang agsuka. Napintasak ka talaga. May bagay ka nag-amin nga isuot ko. Sana madlaw abo makita ko. Kakurak la tinaraka barupak. Oh, aman siya. Anya kalakit din. Sukunan tala ti katulong na arkusan man ang tibagim iti pasig nga alahas. Maan ado aya. May mayat a makita ti katulong akas to'y tilangak. Tapno saan nga agdwa-dwa, aditak ka ba ilang timang sweldo iti katulong. Ay na, agsukat ka kitin. Nagbayag ka ngagtigtigos. Oo, mga no ti Marapait Agency daytan. Ay matiktikan dangatan nga agururay. Agsukat ka kitin. Niigay daytoy. Kasaritak pailaan kabayatan ti panagsukat mo. Hello? Hello, Ninang. May bagabigat yo. Ayan yon. Ada kami dito'y balay. Ha? Ay, unang manood, nasa papapanan nyo. Saan kayo kadi natuloy? Wala daw kami nakariing. Nakasukat akon. Agsukat pailaan ni Salvador. Ay, umayak nga rodan dita, Ninang. Saan kayong tupay ang nakapanawin ton makadano nak dita? Ang rumor kami. Awan mabati dito'y balay. Iso nga rod nga umayak kon. Tapno da mabati dita balayo, Ninang. Saan kayo nga madanagan? Saan ang mapukaw ti balayo, kabayatan ti kawan nyo? Sige. Hagawaam nga rod. Katsikamot Salvador. Alis tuam dagunay. Hindi ka kumaturog, Salvador. Saan ko maakas taunay apa nagpataray mo? Anyan to nga oras sa makadanon ta. Ay na, awagak man ni Egay ta kumustaak. No, jak matiktikan iti panagbiyahe ta. Anya nga tati aramiden na day jay. Jak maaw-awatan. Nagtakal ti bagina. Kaslabakla ti timog na. Dita, nagriringan ti cellphone na. Hello, Ninang. Kumusta ka ditan? Anya ti aramiden. Ha? Anya day jay, Ninang? Madamang amin, ti pa nagdalus ko, kabayatan ti pa nagsarsarita tayo. Ay, kastaonay tilingat kon. Talaga nagagat ka. Ada pagsayaatan na ti kaadam di tabalay. Uray saan kami kuman anangalay ti katulong. Unmat ngamin, Ninang, at daak mat. Dahil tati kunakin ni Salvador, di na kinayat. Di pa ikat nakababae no ibabawi mi ti mangalay ti katulong. Ibagadan to paya saan may akabailan timang bayad iti katulong. Ay, nagputot at talaga. Saan nakamap na kitilamis ti electric fan? Aircon kuma, Ninang. Nabayagan nga imbagak ni Salvador. Ama centralize ko mati aircon di tabalay. Tapno uray ti aso katag aircon. Ay ha, mabisyon sabat day ting ekay. Mamatimot nga tanin Ninang ang madamat nga agdaldalos. Kitno madamat ay panagpaimas ko dito kwarto da ken Ninong. Oh, nagluk na ang tikamada. Naglamiis ti aircon. Maturog akit di. Turog aklao na yan no jak mapuutan ti sangpet da.
Tida, kas nga nun nalipatan dagit din timang sukon kingga. Saan mo't nga ta? Nalado na lang ata. Ang mga na traffic na. Ngam nawan to pa yung madamdam na. Ang mga nawagan ni dati sekretarya ti Marapait Agency. Parang umayda, nung ni Ampiong, amangan no saan may ama oray kan Nicolas. Oray awan ni Ampiong. Makapagtrabaho kayo matlatan o kaya tiyo. At da isinsin niya si sekretarya ti Marapait Agency. Mabitlaan ka puta. Nakayumat kaya madam. Pasado alas 5 pa lang. Itay makasangputak. Nagsapa kakat ngaminan. Alas 8, tinagtutulagan tayo. Nagurureak pa ilang iti karinderya. Nagurureak. Iti pa naglukat yung opisina. At da kami pailaan dito'y dalan. Alas 6 ni tayo makariing kami. Ayan. Ay, turog-tumat ngamin ni Salvador. Jakmat nga rod kaya't tidi agdigos. Ay, mabisihinak pa ikit din. Saan kami pa'y anangan? Agmerienda ka pailaan. Anusam te aguray. Kan mangal daw kanton, no awan kaming tupay. Sige, madam. Bye. Anya pa yung ano, Jack Agura. Amangan mo nalabas to na pangal daw na makasangput na. Amom lang aruda na traffic, Salvador. Artakan bay lang tagpataray. Kaya't mo ay ati madisgrasya. Nagadualugan. Dahito iti pagdaksan na taninala daw ta. Nakitutak pa iti panaganit iti pilit tiluga. Nakaturog at gayam. Sa dino ka din ti ayanta. Oo, nagpaiso. Pinakatantanunan ta naman siya. Ni mo ibaga anayaw-awan ta. Ay, abangan no sa balit ti sinurot mo atalan. Uno, nailabos ta nga ta. Traffic namin itay. Iso asinursurot ko tinasarunot ang ambulansya. Madiday tuyen. Talaga na ilabas ta. Uy, talaga asika. Anya ayati pampanunutem. Kapilitan ng agsublita. Ay, wan, agsublita. Nga maditiyutan dito'y. Numuna ta, mabisinak ba rin. Ay, awan, rabi inton makaawid tayo. Ay, nakaturog ka di. Kaslabusina tinangag ko itay. Angam, te cellphone ko matgayam ti agriring. Anya ka titi orasan? Alas 7 matgayam man. Awan pa'y dagiti agasawa. Hello, Ninang. Ayan mo ka di. Saan mo ka di anang ti panagpusina ni Salvador? Ada nang nagkuha nagbosena. Umay ko kumalo katanan ti gate. Isumat nga umawag kayo. Umay muluktanan at ti gate. Ay, birbiro ka klang ti tulbak, Ninang. Urayan dakon. Napanlog kayo sa alaunay, madam. Narabyan tayo mat ngamin unay. Yan na nakasangpal. Banog kan Vicente narik na. Naimbag kidita di magas tayo anang rabi eh. Yak kumakit na paksuyan launay. Ay naladaw tumat ang nakariing ni Salvador. Yak lakuman si Murot ken kuana. Oray panawan naklatan dito yung tidya kwartok, madam. Tasya akong di makamaw. Dua kami lang nga iserbiam ko nakumata. Agad adal ijay bagyo ti anak me. Asino nga rin nangilukat iti ruangan? Ni Egay Dayjay. Anak ko iti bunyaga. Agkasera dito'y balay. Kasangsangpot na lang ita'y bigat. Ay, aglutak ka di pa iti pangrabian niyaw? Mabisin ka kadimanan. Ay, si bubusugak pailaan. Mabiit lang taayabag. Si kanti makisarita kan kuana. Naimbag kayo pa'y kadaninong kaninang pipita. Nangan kayon. Jak nakaluto ti pangrabi ta nakaturugak. Ay, nabanogak ngamin ang nagtrabaho. Aglutak nga rin iti ka na megay. At naman kita nagyantiri fa mabalin na rutuan? Ay, mabisinak nga rod una yan. Itimplaan man nga rod iti Diyos. Sika kumalatan ti mang timpla iti Diyos nagluto Anak na kagamit ti bunyag? Kan agkas kasira ka? Oh, anya ti kayat mo asawa ni ti Dayta, pipita? Hey, mabit lang ti panaglutaw. Napardos mo kindi ti
mataray ni Sir Salvador nga na-traffic kami, isa naladaw kami si Mangpal. Talaga asan mo kayat ti maibaon? Ha? Nabanugak lang arudan. Nagado nga inaramid ko. Kayat mo, tay pulong ka kininang. Itimplahan ka man lang na ti Diyos. Saan laday tati pangipulpulungan kanya? Diyak ka mo no bakla day ti nga igay uno niya. Ngam na bakla. Sa tutmot, abakla. Oh, madia talaga ti pan nakaladaw ko anagriing. Nasakit ti bagbagi ka nagmanayo. Ay, sapay na nayaw awan tamat. Kat, asino ti aking basol? Sika, tinangibaga iti rabi asapaan ta ti agriing. Amok me tabasol ko. Oh, malagip ko ni Egay. Saan gaya man nagluto? No saan tayo di magasanangan? Di kasta una yan nabisin tayo. Mabisin ka gaya. Hiinangan ka ko ba? Anya ti serbiti kwartap. Ipalubos mo kit din. Ako mo drep ti panagkitam. Gapo iti panagigtor mo iti bisin mo. Ni Egay nga ron ti problema. Nabannog ka no anagdalos. Iso anakaturog. Kapilitan na nagluto ni Pipita. Ure saan na mabisin? Anya nga rod, katrabaho na dayta. Saan mo problemaan ni Egay? Tanujak magustuhan ti garam na. Uray man kidi anak ko iti bunyag. Ay, papanawot. Napanok ka no ni Egay nagdalos kat nakataptapok mo ti sanas. Nagatupay awara iti likod ti balay. Kaslawan mo tinaramid na. Nabannog lang at anaturaw. Mas tawag. Agkasira ko na nga mapayag trabaho nga minaya dito. Ay, yung bayamang. Sakti katulong. Trabaho ko na kita. Hello! Ay, Nagmalmalan na inuray ko ti awag mo, idi kalman. At nakasarsarita na iti cellphone. Juan, isupay ti nakapuypuyatak. O sige, Sino ko dati yung sarsarita? may pangaradalaan ti kwarta yung madamdama. Mano amin dayta? Anya? Nagbasita no kagud 2 milyon? Pas, kako 2 milyon? Abo, anya ka dati trabaho dito na igay. Nga danalayo abalitok. Ado ti order nga alahas. Alahas. Sing-sing, aritos, relo, pulseras. Kanda dumapay. Kultikar na tarita nga igay. Wano, wag laklako. Ito alahas. O sige nga Rod. Sino dayta ka sa sarita, Megay? Dayday kasugpon ko iti negosyo, Ninang. Na, Ada kagud 2 milyon na kwartak kinkwana. At kita kami inton madamdama. Tulungak to pay lang ni Pipita kadagiti trabaho na sak bayar umara. nasayat lang. Namatong pala rin ang imbaga na kini madamaman siya. Namurisan nakatulungan. Trabaho ko ba't na ito? Apay ko mga minagpatulong ah. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati Wastorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ninang, agad na anos kayo pailaan kanyak agna dito'y balayo. Naimbag tulaang inton makapatakderak iti mansyon ko. Talaga anapig sa tinegosyo, Megay. Agaya dayta ang negosyo. Agla ko kadagiti na duma-duma nga alahas. Plano mi ti agpatakder iti jewelry shop. Lending company pa ilang ti negosyo mi. Aglakla ko kayo iti alahas. Di ada ko ma-jewelry shop yung kumaa. Kadwan na nga agsursur kami nga agla ko ninang. Ado ti customer mi. Maestra ken empleyado. Adapay dagiti nangangato ti takem na iti gobyerno. Ken milyonaryo ang negosyante. Sigurado saan lang abo nga iti karabasa ti pangpasinaw ti mata. Nasinaw akanayon ti panagkitam ta kwarta la ti bilbilangam. Ay na, pakpakawan ninang. Jak kayat ti agsida itinateng. Manipod ubingak, ay manjak ti pariya. Anya kumapay lang amin ti pagsidaam itinateng kat nagadumat ti kwartam. Ay kwa ninang, panawan kayo pa'y. Mapan ko tulungan ni Pipita kadagiti trabaho na. Ay, nagimbag kan. Bak nang kalangarudan. Tumulong ka pa'y laga kasla katulong. Nasaya at no ado ti makukwarta ni Egay. At ado pa iti makanan siya na. Napayaga kong nagnignegosyo, ngamjak pa nakaigam iti milyon. Ano Santa Cano pa'y lang apagyanan dito'y balay, Salvador.
Agpatakder to kano iti mansyon na. Sapay ko matasan nga agbayag. Kat makapatakderan iti mansyon tapno saan ang mairamraman numarpoog ti balay. Gapo iti napigsabag iyo. Anya pa'y laabulan. Bagyo ti ibagbagamon. No day talati kag ti madamdamag. Di umayda dito San Nicolas tamapanda agsakdo di ta irigasyon ti pagdanumanda. Nagagasgasat tayo ta adda irigasyon tayo aman siya. Nagasat dalaeng. Saan tamat ngagtaltalon? Apay adita ti nagturungan ti saritaan ta. Adi ko sakon. Rimarmot gaya man anapan ng opisina ni Ninong Salvador, Ninang. Imbaga na ko ma, tasyak tinang imaneho kinkwana. Ay na, kasla ka na yun nga agdardaras day kay alakay. Bagay na atalaga ti pataray nga apelyido day di mamangnay di balasang. Anya? Talaga anataray no kasta. Kunampay, ngam da duma. Gapu iti kinalaing na apo mataray, pasaray mailabas. Ay kasta talaga tinegosyante, Nina. Siyak tupay, no daduma, kanayon nga agtartaray ti panunot ko. Nalpas kaya man ti trabaho yung kinipipita. Saan pa, Nina? Mapan ko dalos ang ti kwartok. Oray, tamadamdama akpay arumwat. Ay, itay dakpay lang awawagan pipita. Kasanon da ito eh. Saan ta pa'y analpas ti trabaho ta? Saan ka madanagan, mapankalatan? Saan mo nga obligasyon di tumulungan kanya kiti trabaho ka? Kabalak na ito, trabaho na ito. Nagkunang kami natulungan na. Saan matla na sakit tinakam mo? Asaan ka tulungan? Apay nga sakit tinakam ko, kat katulungan nga raw. Kunak aya kami natulungan na. Awan kanya kaya tao ulit at manan. Kabailan ti trabaho. Saan na yung agkasera ka dito? Nabayag ako nagkatkatulaw. Nairwana ko ni Tikastoy at trabaho. No saan na sakit tinakam mo? Pangas ka nga rod. Nita, anya kumamuti pang pangas ko kan ka nga higay. No saan ka apangas? Kung saan na sakit tinakam mo? Pakidalos montoman nga rod ti kwarto? Na! Saan ayang agkas-kasira ka? Kaya tasawin nita, saan ka akaraman? Kadagiti amok? Ang sige, awan problema. Sumrek kan tumatla iti kwartok nga agdalos. Pakialam tumatan dagiti murong ko talabaam. Agyaman na pipita. Siyakton timang nayon iti sweldom. Oray dublek pay. Triple no kayat mo. Pinangawan na ko. Niyan data. Ay, feeling amok. Bukod na akwarto, padalusan na kanya, idin to tagkas-kasira. Di na pa'y madalusan di kwarto na. Ay, nakawarwara di ti kwarto ni Igay. Apay obligasyon ko, dalusan ti kwarto ti kas-kasira. Sabi na katuday ti murang na ako na naalaba. Naggidan kami ladindang ditoy. Lalaki nga paisaw. Ngam kaslabak lang aggargaraw. Ngam bakla nga tangag paisaw at nagdakkel ti bakina. Nagagad dagiti amok ka bakla. Weno, sadot nga ta bakla. Kunana ka dagiti amok at tulungan na kiti trabaho. Ngam tipod no. Awan pulos maitulong na kanya. Himtengak lang. Inigdap mo matad ti cellphone mo. Asino ay aday kinasarita mi ti cellphone mo. Di mo ipagangagseros ka. Saan na babae da dyan? Ni Mr. Alvarado. Mapanak to kanu ijay balay da inton malam ta alaag ti kago 2 milyon abingay ko itimpag nami ala ko adaga. Kago 2 milyon? Ay, nagdakalan. Ang mabiit lang. Imapal kan samat lang kiniegay. O kaano nga mo ti umapalaman siya? Napod no ti ibagbagam. Agpuyog tanto nga rod amapan mangalay ti kwarta. Sige, tapno mamati ka. Umay ka. Agmalmalam kay di opisina no kayat mo. Uray agawid akto pailaang inton madamdama. Umay nakto alayon ni Jay Balay. Agdiretso akto ko mga rodel. Kan amumatan ti kinapartak ko ngagpataray. Amangan no malipatan ka. Ay, salbag kalaklakayat. Agsubli akto lang arudan. Panawan ka. Apay, agawid kaan. Wan, ngam dumaw asak pa'y iti balay ti may nga amigak. Na,
Agawid ka no. Gamapan ka no pala ang itibalay ti may nga amiga na. Awan pa'y mat ni Madam Sir. Noon na pa ni tibalay ti amiga na, amangan na ichay na nangal daw. Kat ni Egay nga rod. Ay, isim marunula ka da kayo alimor, Sir. Nay, kunak man no tulungan na ka iti trabahong. Nay, tatiin ka rin na kada kami ka naman siya. Iti nagpagpakaasing agkasera kada kami. Agkaraawag ka no tinakitulak kin ko, ana. Kinapod no na, Sir. Awan mo't na itultulong na kanya ka kasi tibagbagana. Saan na mo ta nadalo sa ultimo ti kwarto na? Siya pinagdalos. Anya, nagalasan tayo tapakla. May anyan, Sir. Saan mo ta pasapula tulungan na kat ni ikay ti trabaho? Ken, na ito'y ti bagak. Saan arumbang ay sakbay ti agdalo sa ti kwarto na tagkaskasira ka na kayo, Sir. Nangaldawak ije balay ti amika. Saan ka nabsog pipita? Mga anak manen. Ay, ada ka di soft drinks. Diyak mo, Madam. Apay asaan mo nga amo? Kas lang amin awan nakita ka soft drinks iti ref. Nga maurita asinit na yung lang iti convenience store. Inka pa ilang kitaan nga umuna sakbay nga agidasar ka. Kanuan gayam. Riingan nakto inton sakbay ti alas 5. Agsubli akto ija opisina ta kuyugag ni Salvador. Sige, Madam. Saan mo aliplipatan? Wen, Madam. Ay, malipatam laeng. Agalwad ka kanya kakatulaw. Sigurado lakit di nga umapal nila kay Salvador nung makita na dagito'y akwarta. Lalo nga tan ni Ninang Amansya. Ad-ado ti kwarta kung misudang agasawa. Ang, jak pa'y agawid. Adapay papanak. Nabayagan na saan kami ang nagsarita kat. Agpapauyo kanyak. Kat awan matla kanunlugan ko. Ay, awagak tuman ni Warlito. Barang mabalinin. Masapol nga dabukod ko alugan. Tapno nakapapapati nga ado ti kwarta. Madam! Madam! Ay, sus, itay pinagtuk-tuk-tumak. Di mo't larumwara ni Madam Amansya dito'y kwartuna. Ang kwartuna kay ni Sir Kunakuma. Ay, nalabusan ni alas 5. Madam! Oh, Madam! Ay, isturbo ka iti pannaturog. Apay aya pipita. Nas kala maururaman. Eh, Madam, kunak man no, di pa pa ninyo isa nga paririin kayo at isakbay ti alas 5. Aywan gayam. Anya ka diti orasan? Pasado alas 5. Anya? Ay, salbag ka katulong. Apay asa anak ari ni Iga Sigod. Ngitayak pa nga tuk-tuk-tuk manan, hindi kayo matagilo ka titiri daw yaw. Nakaturog kayo sa lahunay. Ay, pumadaw kan. Ang mga nun sa anak ang makatapal kat matungpa ka. Padasan na ka di urayan ni Salvador. Makaraman ka niya. Talagang agkumpadre kami kan Mr. Alvarado. Agpata kami akasla ka na yun nga agap apura. Papagyawat na ti kwarta, nagpakadan. Nalipatan nan sa apayan ti balay na. Ay, jakpay kat nabilangan, husto matlang ti kwarta nga intad na. Ada umawawag. Bayak ko man nga mamangan no ni Amansya. Aga pa kami pa'y isardeng ko tilugan ko. Amangan no maidong para at na makisarita akit ti cellphone ko nga umawawag ako. Oh, hello! Ayan mo, Salvador. Ada ako ni tidaran ko agawin. Salbag ka. Anya ka di tinagtulagan ta. Ada kagayaw man itidalan mo nga agawid. Ay, umayak kumapailaan di ta opisina. Apayan niya ti orasan. Dandanisan na alas 7. Di kamat ngamin imay iti oras sa nagtulagan ta. Dandanin nagpay pinanawan ni Mr. Alvarado. Tadda ka no papanan na. Biag tinigosyante. Kanayon nga agap apura. Uray no saan ta nakapagkuyo gaman siya. Agtoy ti kwarta. Nagatun na kwarta. Ay, uray la asiminaw ti panagkitag. Italang ang makakitag iti kastoy kaado a kwarta. Ay, manumatlaanin daytoy. 500,000 dayta. Sigurado ka. Apag isumatlaan,
Ay, ang mga nukuran. Yakon binilang, agpada kami ngamin nga agdardaras. Anya ka laki din. Sakto lang ang timang bilang. Ngam nukuran, makapagreklamo ka pa eh. Binilang namat nga ta na imbag. Nagbingayan mi ti may sa milyon naman siya. Ibang adagos na ita. Itulin ko pa ilang iti kwartuta. Sa naman ano? Balagim ko banket di. At naka din jay anak mo iti bunyag. Awan pa eh. Paawagak man kidik kinipipita. Nalakip na ka ni Sir Salvador Igay. So, pinaawagan na ka ni Madam Amansya kanya. Ay na, kailiw na ka din ni Ninong, Pipita. Sa bagay, oray lakayan, gwapo pa'y laang. Baklakan sa talaga. Si Kamot, Pipita. At nakadidakas na itiimbag ka. Padamdamag dano agawid ka matlangit arabe eh. Wan, agawid dak. Nga magsarsarita kami pa'y laang kini sugar ko. Nabayagan na saan kami nagkita. At mailiw kami ititunggal maysa. Jak mawatan no bakla da ito yun no saan. Pipita, sige. Awagan kan tulatan inton madamdama. Pindap na. Pagpuyatan nagsapay da ito ang kasira ka na kiti amak. Amaman mabalinggaw. Amangan no da itapay di pakaumpa. Ay, parbangon mat na nakasangpanak. Naimbaglakit din ta nakariingan ni Pipita. Ay, makaturog aklauna yan. Ang mga no ipulong nakto ni Pipita. Taparbangon nun ang nakasangpatak. Ay, ang nalakantulaan nga irason na kininang. At dan napanunot ko apangay ayo ken kuana. Inakit ni maturogan. Ore al daw ton nga agriingak. Angam, masapol arumwarak tumanan. Talaga anaalibtak kalata, Panyero. Agpada ta apataray. Pwede, ada akong diti opisina. Panya, kurang ti sangagkasot aribo ti kwartam. Najak pa'y binilang. No sobra tintad mo kanyak kati subleg. Sino da ita kasarsarita? Hello, Panyero. Umay kan tulatan ni Jebalay. Wano awagan naktuinton magasang patak. Agsasauak awan mat gaya man. Pagwartaan ka di manen dayta. Aman siya, nabilang mo ka di ti kwarta. Kurang ka no ti kwarta ni Mr. Alvarado. Adya, kasano napasamak dayta? Jak manam mo. May bangkom ka din dya kwarta. Saan pa'y? Imbagak matken ka. Saan ko pa'y laakayat nga ibang ko? Saan mat amaan ano ini kwartuta? Anya ka din nga oras nga agawid ka. Apay aya. Kasangsangpot ko lang dito'y opisina. Kaya't nako napagawidan. Nauma ka din ang makakitkita iti pa na grupropat. At sakit di sa bali at kapinpinnereng mo. Agsalsalod sodak laeng aman siya. Ito nagawid ka, bilangan man anaimbag dya kwarta. Wan, kita ato. Amangan nagtantupay la sa bali apapanak. Sana mapukaw day dya kwarta. Saan mat nga ta agumana at ni Arsenio? Sino nga Arsenio? Ay, Arsenio kung kunakmat ngaminan. Anya ngaminan tinagan ni Mr. Alvarado. Arsenio? Ay, talaga si ka, Salvador. Agkabaw kan sa talagan. Ay na, di ka kamalangan. Sikan samet, tinaparta ka mauma. Amumat ng tinegosyante. Aglalaok, ti pampanonoten na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anyamat din dito nga igay. Kaslamat din naturturay ang nagiti hamok. Paidanon nakitin ti pamigat na iti kwarto na. Naglaingay. Mabayad ka di pa'y Pipita. Kaslasaan ka pa'y anamigat, iti kinainayad mong aggungunay. Umayan! Naglaing na ito yung Idoron mong tulat ng tiri daw. Saan ang nakatrangka? Nakato ng kwarta bilang na. Nakatupay alas. Na ito iti pamigat amigay. Iti sumlatan iti lamisita, Pipita. Agyamanak. Adagayan na regrega kwarta. Ang mga nudyak masiputan kat pidutam. Ay! Saan nagtataka o nagpipidot igay? Jak lagal alat isaan ko a kwarta.
Awon gayam. Anya nga oras nga agsoble ni Ninang. Ay, saan ko nga mau? Narigat mo tano damagag, tamangan nung tanakpay, amok na ijayay. No amo nak kumapipita. No anya laditan ti damdamagam. Ay, tungpaan ka kuman. Itay pa'y lapim manaw ni aman siya. Saan pa'y gaya man nakaawid. Apagbiit na matla dito opisina. Amangan na doon na patagan na pananasar. Saan lang aro na nakaurin, igay? Rimwar ka di manan ni Egay. Parbangon saan itay no kasangpet. Makaturturog ka no pa inaan, nga masapol ka no arumar. Nagdakkel, di ba na? Ay, adda nga tapakidayaan na. Iso ang nagbag iti dakkel. Tada pangikargaan na iti karne. Ay, balog na tabakla. Awan matla serbina ang nagkasera di tabalay. Dahil magsamat lang nga pagturugan na. Anya ay ati pakaproblemaan ni Salvador kanya. Uray anya man kiti nga oras sa sumagpetak. Uray ni kay madam, dinamag na kayo. At ako magano isagod na kada kayo, pulseras. Anya? Pulseras? Ay, napintas ka di. Sumilsilang man. Ay, puro lakit di abalito. Agam apay adinak inuray. Awagak man kiti. Bareng saan pa'y anakaadayo. Dantanin do nga oras na palawas manipot di tayo pinmanaw. Ay, talaga si ka, Pipita. Paggagaran na sa bitinan nagmatlaang. Ay, saur ka katulong. O anya, nalpas mo na nabilang day ta, Pipita. Talugasot aribo a pisos da ito. Masapol nga damat sangagasot aribo a pisos da ita. Ta sobra ka no ti sangagasot aribo ti intan ni Mr. Alvarado iti asawa. Madam, nakurang iti 20 mil at wagasot aribo a pisos da ito. Sigurado ka iti da ita. Ay, di mon samot amo ti agbilang. Imbisa nasurok, kurang pa ay. Binilang ko na yung bag. Kurang na talaga. Kat napanan na ko ma. Ay, dua kayo lang kiniegay anabati dito'y balay. Parbango na nakasangpeten. Sana sa pamitlarim war. Si kangarod tinangalay itinasurok asang gasot aribo apisa. Ay! Pulaos! Saan nagpepulos simsimro kiti kwartuyo, madam? Saan anakatrangka tiri daw itay rimwarak? Kat si katinaudi anabati dito'y balay. Birkog ka katulaw. Nay, nabayagan ang katulong ak, madam. Nga mawan pa'y da kasi nakasarsarita ka dagiti nagbaling amok. Itapay laang. Kasdusam, saan ka mangal daw? Madam, kalkalpas ko lang ang aldaw. Saan kay ngayon uray tayan Tamangan ko naknunangan kay mananitente ami kayaw. Anya ay ati pagkitkita ang kanyak. Sumbatan nakpayla iti pabaribar. Saan ka mangrabi? Saan ka nga agmeryenda? Papulis ka. Pabalod ka akatulong. Ay, agtigtigargarak pa yan itinalaw sa pungtot ko. Agay bladak San Salvador. Agawid kan. Paamangan mo sa anak amasagbata na si Bibiyag. Ay, anya na itang ipagpagama man siya. Kaya ti maipada ka na Artemio kan Gorgonyo. Anas apa na balo. Narigat ti awan asawa na. Agawid ka kiden. Agiging kukunakan sapay. Adi mo kayat ti mabalo. Tapno nawaya ka nga agpilik kadagiti nalalapsat nga empleyada. Anya yung amin ti pagpupungtutam. Ay tapipita Inanano na ka? Urayan nakpay nga agsao Ay, ada nga agpungtutak no makilumlumba ka. Saan kamit ka na nakalugan iti kutse? Dahil tati magustuakan ka. Uray agpupungtot ka. Maalam pala ang ti makiangaw. Sanak nga agang-angaw. Pinagpukaw ni Pipita tinasurok asa nga gasot aribo a pisos ti kwarta. Anya? Nakurang ti 20 alima agasot aribo a pisos. Nagdagkalan ti kurang na. Imbas ko maasopra. Ay, anya pa yung aron ti suplik kan Mr. Alvarado? Na, nakatumpong ta iti birko, gakatulong. Uy, pabalod mo. Tidakas na, tas anta binilang ti kwarta iti rabi Ayan na nga ron ti ebidensya, aman siya. Basta, agawid kan. Dua ti mabalin ama pasamak, no di ka paila agawid. Maospitalak kan mabalod ni Pipita.
Wenno mapatay ko ni Pipita kat mabalodak. Ay, makapadanag matay tang ibagbagam. Nakababain ti kas kanyak ang malalaki. Ala, agawid kan! Ay, mamati kayo kumanyak, sir. Saan nagpesimro kiti kwarto yaw? Di kay kabalan na takawan. Oo, nagdakkel problema da ito, Pepita. Naskan nga isublik kan Mr. Alvarado ti nga gasot aribo. Saan nakapatya ni Madam, sir? Kaya't nakapaibalaw. Ay, naibagta sa nagagas ka niyaman siya. Saan ka basit labanag, agunget? O dakkel problema da ito. Iso nga agpakpakaasiak. Irwar mon ti inalam akwarta. Sir, awan na talaga. Siyak pa yan nga amom ti agpakpakaasikan ka. Nakapuot ka ni ti kasta nga amo. Nukasla ako makinaman siya kung nakmanen amangan nuan niya tinaaramid pun kan ka. Sir, ang pagpakaasi akmat. Mamati kayo kumakanya. Ni aman siya ti saan ko apat yan. Ni aman siya ti asawak. Saan na sikat? Adaak pa ilang dito pagbalugan. Nga magawid akto ninton madamdama. Wan, jak kayat agpuyat manan. Ay, jak pa ilagayang pulos anangan. Aywan gayam, kunam nga ta malipatak, nagbayagan akarim dayta. Wan, iso amasapol nga inton bigat, adda talagan. Sige, bye. Nakaragrag sa kaklakit din itinapanak Pipita. Adumanan tinalakok nga alahas. Napuno iti kwarta da ito'y dakkel abag ko tapno ammom. Naimpag ka pa igan? Nagdakkel ti problema? Siyak namin ti pagpabasuli ni Madam. Anang alay tinasurok asa nga gasot. Aribo a pesos. Oh, awan sa bali ang mga ala Pipita. Si Kalaang tinabati dito'y balay. Pinaw ka ko amin nakawas ko. Kandan dumapayan na ituot kong alikaman. Ti malita. Kanda amin ang. Awan na kita da. Nang ipanak ko ba? Kat inlamang mo indaras mo siguro nga imbangko. Ay! Kaya't mo buta makita tinagyan ti bangkok. Igay Ipakita. Wano ingkalim nga Pipita. Tinakaw mo lakit di. Agasam tinasurok asa nga gasot aribo. Papanan na adi ka masulisog. Igay! Sa anak magtatakaw. Inulit mo man gaya man na binilang ti kwartang panyero. Kat, kurang nga talaga. Awan nga ta tinangkisay. Kasto nga min. Nakurang iti 20 mil 5,000 tintad mo a kwarta. At ay tangarod ti bidot ko, tajak binilang adagos. Pagtaksan na ti kanhayon nga agdardaras. At apan nga rod ni aman siya nga adda ng libas na ngala iti nasurok as nga gasot aribo. Kahit kasano nga rod na ito sige. Agyaman naklaunay panyero. Sige nga rodan. Bye. Anyaya pinagsaritaan niyo kini Mr. Alvarado. Apay nga agyamyaman kakinkwana. Talaga kanu akurang ti kwarta na man siya. Iso nga uray napukaw ko. Isoblik kanurat ta. Apay nga rod nga agyamyaman kakinkwana. Gaputa saan nakapilitan nga gyaman. No kaano nga adda kwarta. Isunto kanu ti panagbayad ko kankwana. Ay, nakautang ka din. Ay saan nga utang? Kaya awan ti masapol na bayadak. Naskan lang nga isublik ti napukaw a kwarta. Sana ka makilinlinno ko kan ka, Salvador. May santo maglati kayat na asawan dayta. Basol dayta ni Pipita. Isardang mo kumadayta. Saan mo basta maito doon ni Pipita? Tadi mo mat nakita nga iso tinangala. Pasino ko matimangala? Di mo ibaga pabasulim ni Egay. Ado, ti kwartada day dyan. Sika tinaginagan, sana sak. Saanak nga agito do'y tinagan ti saan ko nakita. Ay, basta, ni Pipita ti pabasulag. Awanan ti sa malipay. Papanawam langad. Ay, no talaga nga atapam ni Pipita, saan mo papanawan? Panak na kampay. Apay kumapay lang. Papanawam latan. Kasano nga ron ang mapanaknakam nga iso tinangalay ti kwarta. No di mo mapanaknakan nga umuna. Iso at di mo papanawan. Ay na. Nagsayangan nga agpay so tinasurok asa nga gasot aribo a pisos anapukaw nina. At dagayang pidpidot dayta a Pipita. Kayat ko papanawon. Ngayon saan matakayat ni Salvador?
Masapol ka no pa'y nga adda ebidensya. Anya nga ebidensya ti kayat ni Uncle ay Ninong. Daytay da kami mismo ti makakita ang nagala iti kwarta. Mayat mo't nga agpaiso day tasing-asing ni Ninong. Ayun gayam ninang. Itay bigat kumapay lang nga itid ko kada kayo daytoy. Oh, adtoy. Pulseras ken kwintas. Ay, wow! Ay, nagpintasan. Puro abalitok day taninang. Ay, nagyamanak. Ay, manungarod ti bayad na. Saan nyo na panunutan ti bayad na? Sagot ko kada kayo. Ay, nagyamanak Ay na, manuapas ko asaan ka na ikan iti akinaldom. Saan nyo na panunutan day taninang? Uray ta ado pa'y ti dumtang a Paskwa. Simana Santa pa'y laeng mat. Manupay alawas sa semana. Kasla Biyernes Santo ni Salvador. Sayang agpaiso. Ay bayan nyo. Tulungan kayo amang si M kin ni Pipita. Si Kangamin Pipita. Tila mar-aramid mo. No di mo kukwa. Saan mo ngalalaan? Awan tinagtakaw ko igay. No sino tinasapa simrak iti kwarto dagiti amo tayo jak amaw. Oh, asino kumapay no saan asika? Saan ngarot asya? Saan ko Talaga mo ti saan asya? Makamu ka man langan dita? Nagmadi ka kasarsarita. Panawan kan. Ang mga nudyak makapagtepal kat mapungot ka. Pabasulan nak. Uray saan da nakita nagalak iti kwarta. Syaklat pati pabasulan na. Hay! No sana nagbidtot da Sir Salvador kanda dya Mr. Alvarado. Talaga nga da natakaw. Ngam saan asya tinagtakaw. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ninong, ada ibagak kada kayo. Oh, anya na jay egay. Masayangan na kiti napukaw a kwartayo. Kaya't yo ti maka-abroad. Napay, kasla sugalan na pukawan iti kwarta, ano naabak ka? Bumawi ka? Ay kwa, Ninong, nasaysaya at no iti beranda ti pagsaritaan tayo. Ang mga numangag ni Pipita. Kat mapurnada ti plano tayo. Ay, nakatumpong kayo iti katulong anasikap. Sa anak matamalas ket, ang dalang mang malmalas kanyak. Maduktalak tumatlaeng no anya ti podno na pasabak. Nalakalang ang maabrot yo tinapukaw a kwartayo no makisugpon kayo kada kami, Ninong. Di mo mapupuutan, milyonaryo kan. Kat milyonaryo ka nga roden, egay? Saan pa'y? Ang dandanin. Uray pupuutan nyo. Pagamanlangan kat adamansyon kon. Di nasaya at no kasta. Nagaminto nga roden kan aman siya ti makipagnaed kan ka. Ha? Oh. Ay, kwa, Ninong. Anya nga rod? Saan pa'y laa ka dagitoy? Tanay, agparikutak launay iti kwarta. Isu nga rod at tulungan kayo. Numayat kayo, pautangan ka. No. Talagan sa nga adon ti kwartam egay. Agam anya ti ipautang mo kanyak. Ti pagbayad ko kan Mr. Alvarado. Oray ta agpanyero kayo mat. Makauray nga tamot day jay. Ti pagpuunan nyo, ti ipautang ko kada kayo. Ay, baliwan tayo to ti agsarita. Saan pa'y lang nga kadagitoy? Ay na, Ninong, saan nyo unay ariribukon ti panunot yo, gapoy tinapukaw a kwartayo. Masapulan ti kwarta. Ngam tinapukaw a panunot, ay sos, narigatan a mabirukan. Okay, kamat egay. O anya, Ninong, mayat kayo nga rudan. Saan pa'y laeng? Da kayo lata, narigat mat no ipilit ti grasya. Pipita, sakbay ang nagsarita kami ken egay. Nangag ko nga adda pagsarsaritaan nyo. Uray ni igay sir. Pilitan na ka ng aklon. Asyak tinagtakaw kat isublik ka nung titinakaw ko akwartayaw. Talaga ka di, asik ka tinagtakaw, Pipita. Ay talaga
pukaw, iti kwartayo, sir. Tasakbay asim mangkot ni madam, sa anak pa'y mat asim sinbro kiti kwartuyo. Katanya nga rod tinapasamak iti kwarta. Kasla nagpukaw nga asok. Ti pagsindaawak pa'y, apay asaan na pa'y lang nga inala amin. Nasikap! Yang tatakaw, sir! Hodnot ako ng pipita. Nasikap, nasiglat, ken natangken ti ulbod na. Nagmaagan ni Salvador. Ijaya am lang arudan ti grasya, tipayan na pailaag. Ay, kwa, ninang. Ibaga kada kayo daytoy. Ngumsan kayo ang makagura kanyak, Kansandak nga ipulpulong kanininong. Imbagak matkitdikin kwa na daytoyan. Anya day jay. Kasla mapukpukaw na matan ti panunot na. Anya? Tulungak lang arudan tapno makabrut itinapukaw a kwartana. Di na paila kayat ninang. Jakman amo iti day jay nga asawak. Bayan, takasaritak man. Alaman nga rod ninang, kasarita yo. Ngumsan yung ngaungtan Eh, talaga nga umtak no di na kayat. Di nakit din kayat ti nabiita bumagnang. Di nayaan mo apagpasinaw iti mata ti adu a kwarta. Aniya ka ba tayo, Salvador? Inyayaan nakagayam ni Egay itinapig sa apangwartaan. Pinagkatkiramkit din. Saan nga itijak kayat aman siya? Agparparikutak no pangalaak iti isukat ko itinapukaw a kwarta amasapol nga isublik kan Mr. Alvarado. Kunakman, no nagsarita kayon asan nakaaga natin ngagbayad. Awan laang at di pagnanti pa nagpanyero yaw. Amom, Lodaduma, gapo iti kwarta, agpatingga ti panaggayam. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Pag-asawan tupay, kwarta ti pagapapaan da. Oh, Nay, apay adatamot ti pagsarsaritaan ta. Inapakakaden may panggapiti kwarta. saan matunay? San unay ko na. Lodaduma laeng, saan na nakaro aman siya? Hanggang tapno saan tama ka dayo, ang damat lata pa nagbain ko kan Arsenio. Iso ano mabalin? Bayadak tayo na po kawa kwarta. Mabiit lang. Andan sa di mo ibagbaga kanya. Saan ka din na kumikita ti negosyo? Agparikot kan sa launa iti kwarta. Saan nga iti dayta? Ngam awan ti kas iti naanad. Saan ko ang magustuhan dayta nga ibagbagam? Pagdwa-dwaam ka di ni Egay. Awan imbagbaga kakastaman siya. Adda negosyo. Ken saan na basta sumrega kiti sa bani man na negosyo? Nagado nga ibagbagam. Si kaman langan ti makaamaw. Pasensya kayo lang kumano, saan kayo nasumbatan na dagos, sir? Kagabgapok namin ni Tirwan. Anda ka din nalipatan niyo? Itay kumapay ang kasarita ka, Pepita. Ang mga dumanggag daaman siya kan Egay. Anya ka din niya, sir? Maburi-bura nak iti pan nakapukaw ti kwarta. Pinanag ko kan Mr. Alvarado. Sigurado na, nagsubra ti intad na kanyak. Ay, tibidot ko nga men, jak binilang adagos. Imbang ko kumadagos ngamin ni madam. Naman niyo kumano, sobrawan no kurang. Tay tati may sapi abidot ko. Angam, jak amo kan aman siya. Sir, Saan nakmat nga taalog ko ni Arsenio? Napayag kami nga gayam. saan ka di ama punas? Di pa nagatap yung kanyak, sir? Ni aman siya, di talaga nga agatap ken ka, Pipita. Panagnagam dayta, abidot ti atap na. Masapul ang may panagnag mo, nga adda sa bali at tao anangala. O anya, maawatan ti kayat ko asawen. Wan, sir, mawata. Saan na naman sapul nga binsat-binsa ni Sir Salvador de Ramita? Ang amsakbay nga inyawid ni Sir ti kagudwat milyon na kwarta. Nakitak ni kaya nga ato ti bilbilangan na kwarta. Makati ikaw, no ato ti kwarta ni Egay, apay ngagtakaw pay lang. Kanayon nga tayo tirwar ni Egay. Ay,
Aging dadalusak iti kwarto na. Nagsaruno tayo lang adimtang ninang. Kasi di damo ta nagkita, nagorder aklatan. Ngem ita, siyak ti agbayad. Kasla nagdaras ka bimak na ang egay. Ay, kwa nga min, ninang. Nabayag ajak na ala ti pan nakabagik, iti kinasugpon ko. Iso nagbalinak ang nakapobre idi. Ita, adun ti kwartam. Saan ka matlang agurigor? Ha? Ay, nininang mo't. Ang mga nuda kayo ti agurigor no makita yo ti kotsek. Ay, talaga abak ng kaan at dan kotsem. Narigat ti awan bukod na alugan, ninang. Angam ita, ay, awan manen makukwartak. Angam, ilebre kayo. Kasla, mangunsensya ka pa'y. Ha? Agam saan mon amay babawi pa'y. Sika ti agbayad iti inorder ta kaninta. Kung naklakit din jak mauray alukatam ti gate, pipita. Apay anak bayag ka? Di mo arak matadagaw sa tinangan ko ti busina. Tas dawa. Tas anakas ti busina ti lugan ni Sir Salvador. Kat talaga mat asaan nga iso? Ay, ang tagay man lugan mo. Anya aya ti pagkit kita am kanyak pipita. Anya ti makunam itilugan ko. Napintas, kabarbaro. Ay talaga akabarbaro, pipita. Aglisikan, tay sir ko ti kotsek. Anya, saan ka pa'y laba mati? Napimpintas sa pa yung ti kotse ni egay. Baknang mat nga agpaiso ti anak mo iti bunyag. Abangan no inton maminsan kat addan mansyon na. Apay, magic. Umapal kan samot laag. Ulitak man nga ibagagan ka man siya. Saan na siya di klase ti tao anapar? Uwan taawan ambisyon mo. Asino kumamat ti tao asaan nga agarapa? Uray nga ta tinadulpet nga agpalpalama. Kaya't nga mabaliwan ti biyag na. Agbala ka din. Na, Bagtik. nay, Mapanunot mo pa'y data. Maag ka no saan ka pa'y laang agpanunaw. Itala amadlaw ko. Nakadaldalos dito'y kwarto. Naipak ni dagiti alikaman ko. Ay, dandani jak nakita ti tsinelas ko. May lakit din nagdalos ni Pipita. Ay, Pipita! Pipita! Umay ka man dito'y kwarto! Huguray ka. Ang mga nakibiyangan ni Pipita amin ng alikaman ko. Ay, maong taklakit di. Saan ang mabalinda ito eh? Bilibak ken ka akatulong, Pipita. Uray saan ang maibilin ken ka, aramidam. Nagdalos ka dito'y kwarto? Idinalpas ko amin na trabaho. Napanunot ko adalusan ti kwartom. Nakawarwo lang ati. Ay talaga akas ta ti lalaki, Pipita. Sa inton maminsan na, no jak ibilin, saan ka sumsumrek dito'y kwarto? Maawatam? Sige, nukas na tibilin mo. Gay, matungpal. Saan ang nasakit tinakam mo kanyak? Di talakit din, di pagsaksak itang tinagam ko. Siyak namin, saan ang kanarwa na nang saksaklot ka dagiti nakulap ko. Kaya't ko na iti adalat na raramidag. Amang ano sikat ni kasta. Wano, amang ano sikat na sakit tinakam na. Anya? Anya ko matipagsakitan ni tinakam ko? Ayawan! Yung amang ano dadi mo kaya tamamuak dito yung kwartam. Ha? Ay, anya ko madayta. Ay, rumor ka man laangan. Adapay aramidak. Ngam tandaan ang timbagat. Dito yung tipin na timplayo ang kapiyo, sir. Ada ka di pa sa baling ay bilin yung kanya? agya man naklaunay kan kapipita. Maturog ka din. Pagsarita ta kumapailaan. Sarsardam pa imatlaan, sir. Sa anak tupit lang makaturo ka daw. Suray na kay dako. Ket, kumusta ti panang si imo iti kwarto ni Egay? Nakawarwara ti kwarto na. Iti simre ka. Malaksi ti data. Awanan ti sa balian at law ko. Nakasuron sa iti panagdalos ko iti kwarto na. Oh, di na payamanan. Saan mo trabaho daytan? Tauray anak ni aman siya iti bunyag kano. Kaslag kas kasera laeng. Dinamag ko nga rod no. Di na kayat makita kiti kwarto na. Oh, magustwak dayta nga imbagam kan ko na pipita. Naturad ka. Ha,
Bumak na nga dagos ni Egay. Oh, anya pa'y tinadlamukan ko ana. No, dadto ma. Kaslang gargaraw, bakla. Ngam awan din nakita kiti kwarto na apagilasinan nga isukat, bakla. Oh, well. Malagip ko nga rod idi nakita nak. Agdamdamag iti lighter. Angem, saan mat nga agsigsigarilyo? Diyak pa'y nakita nagsigarilyo, sir. Malaksig no nalimat. Nagpintas tilugan na, sir. Well, napintas. Ang awam tuman ket di makilugan ka. Wan, di ka madanagan. Jak malipatan tinagtulagan ta. Wan, nakarubata kon. Rimara kumapayan, no saan ka nga imawag. O nya, adamat laang, tayo imbagatkan ka. Ay, nasayaat nga rod. Sige nga rodan. Bye. Ha, agalwad ka kanyak, Pipita. Rumor ka di man, Egay. Amangan no mabalinti makilugan. Ha? Ay, sige ninang. Do'y talagayam. Papanan nyo ka di? Nakitibalay ti may isang amiga. Ha, Pipita! Nakasukat ka din! Makilugan tan kini Egay. Uray ni Pipita, Nina? Rumarmat? Ay, sabagay, babae. Kan awan pa'y gayam asawa na. Padasin na ti agpaaram na pagtalawag. Ha? Mapan makitsenda, Egay. Iso nga, idagastan toon. Agyaman na makalugan na kiti dito kotse. Nagpintas si taray na may. Ay, depende la iti driver dayta, Pipita. Kan talaga nataray ito'y kotse. Awan kastoy akapartak tilugan ni Salvador. Nabayagan nga ibagbaga kagumatang iti baro. Natanang lang at ang agmaneho, Ninang. Sa dino ka diti papanamegay. Agkita kami iti may sagayam ko, iti balay ni arkitek. Nalpas na kanon, ti pinaramid ko a plano, ti patakderek a mansyon. Talaga kayo mabak ng kaigay? Talaga nabakbak ng ni Egay, ng ti asawa. Igay? Nay, nagindam mo timagin na tilugan na. Awan samad gasolina na. Ay, tarabitab ka katulong. Uray pa'y sibugan kay ti gasolina, no anya ti kunang, Pipita. Kayat mo, tagmerienda kay ti gasolina, Ay, si kagamin, Pipita. Tilay bagbagam. Sublian ka ije balay, inton malpas ka makitsenda. Nay, igay! Busbusin na anda tayo nagiti sumarsal na alugan. Ay di ka man tumanagari, Pipita. Apay adi dali siyang tilugan ko. Naglawat ti kalsada. Ay, Alyan sabat ng tilugan mo, Egay. Ay, nakakababa inday to yan. Dapas pero dito. Ay. Anya nga min tinapasama kiti daytoy alugan ng aya. Ay, Pipita, dumsaag ka tayo duron mo tilugan. Mabiit lang. Oray siya. Dumsaagak matan. Ay, di pa'y nakababain no, nakalugan at itikot siya nga adamang idordoron. Ha? Yakla mo no makapigsa ni Pipita nga agidoron. ay, madam! Ikot sinisor din nagsanda. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Westorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Mawawak launay. Naipasubo ka na gidron. Ay, naira na lakit dinalim mabasak. Kat nabigbig ko ti kotse ni Egay ana ibangan ititang nga ti kalasada. Uray, sandak la ko man na tinulungan, sir. Nakabalak mo't nga doon ti kutsi ni igay. Pagas kakiti akatulong. Ay, napigsa talaga ni Pipita. Madim sa natama pa andar, Egay. In ka man gumatang iti lighter, Pipita. Anya alay terti bagbagam. Umay kakiden, day tulnog na. Kat si kamot Pipita. Ag-tricycle kan ama paniti tiyandaan. Di, kasano nga rin ni igay? Panawan tayo, magmaymaysa? Ay, mangawagan iti mekaniko amang paguyo iti kutse. Makilugan ka kata kami, tay dagas na iti tiyandaan, Pipita. Sublian kanto ije balay, inton malpas ka makitsenda Pipita. At damasapol apagsaritaan ta. Langgong ka! Basol mo daytoy. Imbabay nakit din ititing nga ti kalsada. Adda ka la iti sangop, pungut-pungutan kantong patungpaan ka. Anya? Saan nakngadada pagpungtutan? Pagkunaam nga aging babakla-aklaang, ha? Oh, umapal ka laang.
Dado ti manobyak nga kakapintas. Amusta diyak magustuhan ti imbaga ni Pipita? Uray day di ala kay Salvador. Di mat lang aminan agawit ti balasang nang agad-adal iji bagyo. Kasangsangpot ko lang dito malayo, sir. Adda ka di pa lang ni madam dito opisina yaw. Saan ngayon may di opisina, Pipita? Mabuting kakadigan ko na. Saan mo't sir? Awan mo't di basol ko kankwana? Saan natakas timbaga nga mga awan gasolina di lugan na? Ay, tipin talaga yung ti kotse ni Egay ti baro. Kan napintas. Kumatang matlaang bulok pa. Mga lera na lang mo nadadaan, sir. Ay talaga adaan ti makina, ti lugan na. Kita at man, no makapagpangas pa'y. Good job, Pipita. Sir? At adupay ti mabalin mo nga aramiden. Sige, kahit adapay sa nga ilik. Bye! Bye, sir. Anya nga tati kaya tasawan ni sir? Aglutak kitling, tanay mabisina ka. Sa anak ba't kami na nagmeriendan kapot pa nagdardaras ka? Nang, pasensya kayo ka man iti napasamak. Basol ti mekaniko nga yung kuyog ko edi gumata nga kitilugan ko. Di na kinita na imbag ti makinana. Kunak man no ka barbaro. Kwa, ninang. May samot da ito'y abakat. Inak man pa lang iti restroom, Egay. Sige, ninang. Ay, diyak maguston da ito'y mapaspasamak. Agalwat kanyak ni Pipita. Hello? Apay? Ha? Anya apay lang nga aramidan nyo. Mapanyo alaan tilugan iti talyer, tapartin yon. Wan, lasang-lasangin yon sa ilakayo dagiti pyesa na. Saan nyo apupuuran? Wan, sige nga rudan. Pay. Ay, binalos nak nila kay Salvador iti dati pinang sutil ko. Ay, karma lang agpaiso. Nagbayag kalakit din nga gungunay aya Pipita. Saan mo kadi anang ti panagtuktok ko iti gate? Apay namin natugtugam ti gate, Egay. Siyempre, adakit yung nagtibalay. Nagbusita ako ma. Muleng-leng ka katulong. Nakita nga datilugan ko? Ay, tarimanam ko mati pa nagsarsaritam kan pa nakisasaw kanyak, Egay. Saan ka mo lang? Mabalin mo matasong bata ni tinasayati sa lutsot ko kin ka. Oy, Pipita. Ang mga nulalipata mo, aninang ko ti amo mababae. Mabalin ka apaikat. Awan ti amo ka nadagsan araso na pakikatak. Ayun nga pa sudilugan mo nga eh. San ka di pa yan ang tarimaan? No di mo kaya ti maawagan iti mulang lang, Pipita. Apay, nakita man nagluganak ti kotsek? At dapay lang iti talyer. Ulang lang ka talaga. Panawan ka man langan. Kan di mo liplipatan nga irikop ti gate. Ang mga no, ada makastrak aman nanakaw. Nay, at nagaya man ni Sir Salvador. Ay, may Sige, samot. panawan ka dito. May samot day taalakay. Addan to aldaw na kanyak. Saan ko akabutang? Nagpintas na kiti nakita karadawan ni Ninang idibalasang. May salaang ti anak da. Nakarkaro ka pa yan ngam dagiti makikita ngagtutubo, Salvador. Takit din cellphone mo ti sang kamiter mo. Napatpatag ka di daytan ngam ti pan nakisaritam kanya. Addaman kit kita kadamag. Kuna ti may sa akong padrek nga addagayam napukaw alugan ama atap anak karnap. Kataging ga ita saan da pa yan nasapulan. Kasano ti kabayag na napukaw? Nasurok sa na makabulan. Nabayag gaya man, ay kataawanan Sapsapulan da kano kadagit italyer. Daan kano day jayan, ket adda dadael na. Mauyong mo't deta nga aking bagi. Daan gan adadadaan na, apay asapulan na pailaan. Di mo matammo no napatag ti aking bagi. Day talaang no rinangrang kaydan day jalugan. Talaga asaan nan ang masapulan pa. Masurunak launa iti dayta Pipita, Ninang.
Nakita na lang nga rudan asa anak kakotya si Mangpat. Damagan na pa'y laang no di pa'y natarimaan ka no? Ay, saan mo nga ipalagip day jay alugan mo? Tila babawik, hegay. Mangibabain ka nga anak ko, iti bunyag. Kasla graramanak kidi na nakalugan iti kutsem. Ay, Ninang? Gumatang kamatla iti kutsem. Bulok pa. Kunak man no ado ti kwartam. Ay talagamat nga ado. Saan abulok tilugan ko, Ninang? Adala saan da makita problema na. No awan sa bali nga ibagam kanyak. Panawan na kon. Ay, masurunak nga rod iti dayjay apipita, Ninang. Sana siya ti kasaritam. No may turod mo, tugpaan. Ay, ibabain ko kit din ti bagik. Kunadan to pa'y abaklaak no tutupak ti babae. Kahit bakla ka mat. Malaksid no akin babakla ka. Ha? Ay, talaga abaklaak, Ninang. Itay pa'y nga imbaga ka panawan na kon. Ha? Yak makaanos nga agdengdengag iti kasta. Kasla kalaubing nga agi pulpulong. Manmanuak na umawag kan kakamotaw. Uray. Amukmat akabalan yung kan kulas ti trabaho di tagarden. Saan na masapol ngay bagbaga? Awan danag. Nyakit ting. Nireviews ka man na kulak. Ha? Ay, nibintoy. May sursurutak. Iti pa nagsaunan maminsan. Sino ang pintoy? Di katwa may. Kireviews kung kunano nireviews. Dito siyang eli ni Ama Burug. Uray awan problema iti garden. Awagang kalata. Kailiw ka magtakasarita kay. Akit kumusta ka ditan? Ad-adda man na ang problema. Arig na dolaan ti Serbiak. Taadda ka na iti bagyo ti kakaiso ng anak da. Adda mo dito iti anak iti bunyag ni madam. Ngam kasla dinak mo ti kabilangan. Nay, abay, ubeng? Lakayan! Tingin ko asawan. Saan nga ganda yun titawan may? Amom kanya ka mo tao. Narwama kon. Iti na dumadumang ugali ti tao. Kasta mo talaga ti katulong. Ano slaeng? Ay, agpaiso day taki no naam ka mo tao. Dandani kabwisit ko amin na natatao iti daytoy abalay. Dandani jak nakapagtupal. Pinabainan nakit din ni Ninang. Mangan kalat tadi dan egay Danda ni rumuaran dasal kan mamita. Ay, Pipita. Ada nang ko nga ada kasarsarita iti cellphone mo iti rabi Asino dayjay? Ay, ni kamuto dayjay. Imawag iti cellphone ko. Asino dayjay akamoto? Ti kinatulag mo anang takaw iti kwarta daninong kaninang? Pipita, matamdaman to na mamigat niya man siya. Ay Ninong, aday bagak kada kayo. Inawagan ni Pipita iti rabi ti kinatulag na anang takaw iti kwartayo. Asino dayjay? Ibagam tapatilim ko. Sayang nga talaga dayjay anak po ka kwarta. Kunat man no makauray ka panyero. Kasta ka di. Ag nervyos ak paikit din. Well, sayang nga talaga. Saan met di mapukaw ti namnamak? Mapasublik tumatlaeng na diya kwarta. Uray no kasla imposible. Talagang adalag dito yung balay tinangala. Sige, pakabuan kanto. Mabirukak mo na saan. Well, nukas naman bilang isublik ti kwarta. Bye. Sir! Apay ngay nasitgan na, Pipita. Adda ka di ibagam kanyak. May panggap da dyan baga ni Igay. Sana pudno akakumplot ko ni Kamutaw. Adda ni Kamuto di bugyasan na mga sasikaso iti garden ko. Ibagakken katipod no, Pipita. Saan ang mapukaw iti panunod ko anatakaw ti kwartak? Ket, adda ka da kayo ken egay tinangala. Alagasan asyak tinangala, sir. Diyak kabalan tagtakaw. Sana da ito ti pangibabay na kiti bukod ko bagay. Pues, panaknakam. Anya, itit ko kan kati 20 mil no mapasublim ti kwarta. Kasla narigat, sir. Sige, karigata ka panagnagan na saan asyak tinagtakaw. Dakkel a problema day tatap no amom. Mawatan kayo, sir. Dakkel agat at ti kwarta day jay. Nempag ko mga rodano kwartayaw. Sige. Ayaban man ni Egay tay saruno kakasarita.
Kumusta lugan mo, Egay? Kaano ang matarimaan? Nagsayangan, nagpintas, ken kabarbaro ti pintana. Inyakar kun iti sa bali atelier, Ninong. Awan laing dagiti a mekaniko. Papaaduan dati problema ti lugan ko. Gimatang kamat lang amin. Segunda mano pa'y. Diyak la ko makayat, Ninong. Impapilit damat. Bayan nyo, gumatang agtulangan iti sa bali. Oo, atun samat ti kwarta, Megay. Hanggang magsayan no kwan ti pagpatakder mo iti mansyon mo. Wan nga rod, Ninong. Ay, mabainak la ko mga agbayag dito eh. Amo madla ti mabain aya. Egay, alwadam jay lugan mo. Amangan no kapadpadakit di tinaipadamag anak karna pa. Ha? Ay, sinsintiran nagsaday to'y alakay. Agalwad ka kanya. Ino, nagkatalakit din titungad ko, kanti pungwak-pungwak. Ito'y matlamay sa nga ibag. Ay, Pipita! Umay ka man! Tarasam! Anak lang ni Tiruarte kwarto yung anak! Umayapon! Katsumrat kan saan anak katrangka day tari daw? Apay ka ni madam? Ay, pagagatilag matan. Mga no, sabsabidungan na kon. Nay, saan mo ta madam? Sa di mo ka di apasit di ba kayo tinakatalaya? Ay, hindi ito'y tangad kan pungapungwak. Ay, amangan mo to day takwintas kan pulsira siya ti pagagatilan niya, nay. Amangan no pigi na kita, nay. Anya peke? Padpadaksam kiden anak ko iti bunyag. Dahito yung tinururay ko aguntaway. Agalwad ka ita, Pipita. Dahito yung ti kanibusanam. Idisok dahito'y a paper bag iti sirok ti kama na. Ay. Anya kay? Anya tararamidam dito kwarto ka? Pipita? Apay day ta paper bag? Yan, kinakman! Ay, makamuka titan! Di ka pumanok! Adita, nalawag mat nga tan kada kayo, sir, madam. Saan na siyak tinagtakaw? Saan na siyak tinagtakaw iti kwartayaw? Ti paper baga naglaw na ti kwarta, ti pamanatnat. Dahito inay. Talaga anak kitam, ani egay tinangipan ka dagitoy iti kwarto. Uwan, madam. Oh, tapno mamati ka aman siya. Kuyam dahil tiya video. Oh. Dito. Taam. Eh, talaga anasaganaam daytoy, Pipita. Uwan, madam. Saan nga mo ni egay? Nga adagayam nakalingad a kamera ito nagtikwartaw. Nang paglangan, napanunod ko nga inaramat na ito cellphone ko. O niya, saan na nakaulbot ni Egay? Inamin na nga iso tinangalay ti kwarta. Nasikap tilo ko. Peke gayam dagitintad na nga alahas kanya. Ijayan pagbaludan. Pagbangunan na iti mansyon na. Pipita, agyaman na ititulong mo. Masapul mo't kami nadalusak tinagan ko saan? Agsusukot ti sangwen ni Egay akaso. Pipian ko pa'y. Uray malungsot iti pagbalutan. Gungguna na. Ibain ko nga anak iti bunyag. Inagalarjik na kit din. Amangan no peke pa nga anak mo iti bunyag. Di mo amamu dagiti anak mo iti bunyag. Tayo tinalpas anabunyagan ta. Rinugyam meten nga inlemengan ida. Aman siya. Bitaan kaya miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan na niliwa kayo pabayadin kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tinaksak ken niliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumarunong naman. Di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met time dahito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.